Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Joel, nga iti agdama kat adda iti Dubai. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Dayan Carol Yoda, Michelle Agualin, Rex Rapisura, kan Lynn Tolosa, Jessica, Ginalyn, Riza, Rochelle, Princess, Aljay, Ashton Lita, ti Santa Barbara, Pangasinan, from Priscilla Cabral, ti Jeddah, Isko Fernandez and family, Kabang family, ti Binalunan, Pangasinan, from Rose Ann Fernandez. Makablaawan ni Demi Niveras, ti Nalvo Sur, Luna, La Union, from Nida Niveras. Joving Bersabal and family, Judith Bersabal, ti Bamban, Nueva Vizcaya, from Leonora Bautista, ti Binalunan, Pangasinan. Alejo Taberna Mundo family, ti Tangadan, San Quintin Abra, from Leniki Alejo. Amin na barangay officials, ti Kulit Lalo Cagayan, isuda Kapitan Edmond Ramos, Kagawad Mario Pascua, Nico Jocareza, Bong Palpalato, Zeni Ortesa, Boyat Ramos, Resito Martin, Edgardo Laod, Treasurer Lydia Omoso, Secretary Lizelle Jocaresa, amin a BHW, BPO Ednalyn Torres, SK Chairwoman Marvy Pascua, kan amin na Barangay Tanod, from Margie Ramos Cornejo. Mama Alma Sagon, ti Barangay Baruan, Agno, Pangasinan. Ayala family, ti Hawaii, from Aji Lloyd Sagon.
Lenny, Aldrin, Bona, Julius, Ledy, Ann, kan Herman, ti Sabuanan, Santa Lucia, Ilocos Sur, from Marlene Mendros, ti Hong Kong. Shout out Benny Marra Pacon, Inang Tessie Velasco, Leonora Agustin, Carmelita Ancheta, Papang Abunjo Abrojena, ken Mamang Joey Abrojena, from Mary Jane Abrojena. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Joel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilangad naklaangan manang itinagan a Joel nga iti agdama ket adda ditoy Dubai. Mano atawan motten nga agtrab-trabaho ak ditoy manang, ket daytoy iti umuna pagilian a nagtrabahoak. Dakkalayaman ko iti Diyos, tamaya ti trabahok ditoy. Iso adya kon imalis pay iti sabali a pagilian, nga agbirok kuma iti nasaysayaat a trabaho. Ti pangamaek tinang tulong kanyak, tapno makaumayak ditoy. Gaputa na bayag dametten nga agnanaed ditoy iti pamilyana. Iti kaaddak ditoy, nasarakak ti YouTube channel yo. Kat dagiti maipatpatangatang apadas ti biag, tinagserbi aliwliwak. Adamot padas ko akayat ko apaikan biag, kat sapay ko ma, tamapili met a maidrama. Rugyak man nga rudmanang, ti agsalaysay. Anya nga Joel, nakasagana ka kadin nga agpirmay ti kontrata iti pa nagtrabahom ditoy. Uncle, nakasagana akon. Katagyaman na kiti ado at tulong yung kanyak, tapno makadano nak dito Dubai. Awanan yaman na. Talaga kayat ko atulungan dagiti kakabagyan tayo di Pilipinas. Dagiti interesado nga agtrabaho ditoy Dubai. Nga mamumatan ti biag ditoy. Saan analaka? Maawatak, Uncle. Inaldaw ang makigubal ka iti trabaho. No daduma, kurang pa iti oras ti panaginan na. Aramidak ta amin nakabailak. Kasta ti kayat ko, Barok. Agagat para iti pamilya. Uncle, pudno abasit pa iti anak mi ta asawak. Ngam adamat dagiti kakabsat ko atultulungak. Tapno makaturpos da iti koleyo. Sakmat lang amin tinamnamaan da. Narigat ti maya dayo kadakwada. Iti ka nito a pinirma amon ti kontratam. Kaya't nasawan a mabayag asaan ka makasubli iti pagilian tayo. Amok na ita, Uncle, ngam kasapulan. Kaya't ko makapagturpos dagiti kakabsat ko. Tapno maaddaan damot iti naranyag ang masakbayan. Alangarod, good luck, Joel. Amo kakabaalam da ito'y para iti pamilya. Manong, kabarbaro ka dito yan niya. Wen, madlaw ay ha? Wen Manong, madlaw nga mindagiti bagong salta ko nada. Kastamot ti tsura kididamo ang sumangputak dito yung magtrabaho. Talaga gaya man napudot dito yan niya? Mayroam kan tumatlang, Manong. Mano atawanan niya daka dito eh? Dua tawanan, Manong. Ngam madlaw iti langam nga ubing ka pa eh. Wen Manong, ngam kasapulan para iti pamilya. Kang runaan para kaninanang ko. Agpadatak yayam. Kastamot ti kang runaan na rason. No apay akinayat ko to may agtrabaho dito eh. Anya ayat ti sigod at trabaho, Manong. Idadaki di Pilipinas, agkons-konstruksyonak. Uy, nasaya at mat. Tapno saan ka unay marigatan dito eh. Sapay la ko ma. Sana ti trabaho ti pagrigatan dito eh. No di kat tiliday,
gapoy iti homesick. Agpay suday ta ngayon bagam. Tay-tapay lang. Marikrik na akong dayta. Hello, Maribel. Hello, Joel. Kumusta ka di Lakay? Nasayat mat. Medyo nabanugak laeng. Nakarong amin ti pudot na dito eh. Katday ta ti pagkapsutan. Oh, kumusta ta anak ta? Adapay ti pagadalan. Supunag inton madamdama. Damag garod adamag ken ka. Kaano na ka kano makita? Bayam ta i-video call kayo inton rabi. Tapno makasaritak mat anak ta. Di mo baybay ang tabagi mas. Aganat ka kanayon. Wen, bakit? Di nakapagdanagan. Ay wen, kumusta ngayon mat dananang? Ken dagiti kakabsat ko. Dayjay, nalaus ti ragsak da idi namuan da naka-abroad kan. Sigurado kano ang makalpas dan iti panagadalda. Kasta aya. Bakit? Agyaman na kiti kinaanos kan kinaman nakaawat mo ah. Anusan ta ida? Pagadalin ta dagiti kakabsat ko. Tapno, saan dan tumot nga agsamsam makidlat tan iti masungad nga aldaw. Maawatak Lakay. Saan pa'y matunay ang nagastos di anak ta? Iso at talaga ang matulungan ta ida iti panagadalda. Agyaman akmanin Maribel. Alang araw dan, umawag ak tumot ken ka. Inton nawaya ak. Manong Joel, nangan ka ka din. Umay ka mga nun. Nanganak ko ng Jo, agyaman aklangan. Kumusta mo't nga iti trabaho mi tayo, Manong? Ay, makabannog. Hanggang mo okay lang. Amin tayo nga da dito eh. Imay tayo nagtrabaho. Adda makagapo. Gusto ka, Anjo. Kaya't kung amin ti makaipatakder iti bukod mi abalay iti pamilyak. Tapno saan ngag nanayon, ang makilublubon kami kadagiti naganak kan kakabsat ko. Kan kang runaan na, mapagturpos ko dagiti ading ko iti panagadalda. Mayat na itang harapap mo, Manong. Sika ngay. Syok, kaya't ko ti makaurnong. Kabayatan ti panang tulong ko iti pamilyak. Kan, jay makaawid ak kumasaanan anas kan ngagsubliak pa'y ditoy. Kasta akmat. Katsapay la kumatain tundumtang ti aldaw ang makaawid tayon. Adan tupay kumadagiti tawa tinultulungan tayo. Ken gapwanan di pa nagsakripisyo tayo. No apay nga adda tayo ditoy. No siyak lamay sama ng Emmy, jak kumakayat ti agabroad, takabaalakmat nga isakad ti asawa ken anak ko. Ngam adda dagiti kakabsat ko at tultulungak a makaadal. Ti arapaap ko ket masuportarak ida, tapno sumaya at met ti panagbiagda, ken maaddaanda itinarimat a masakbayan. Iso adya ko nagdwa-dwa, idi tinulungan nak ti pangamaek nga umay agtrabaho ditoy Dubai. Taamok adakdakkel ti masapulak ditoy, tapno maipaay ko amin nakasapulan ti pamilyak dita Pilipinas. Nagbalin akasinged ko ditoy ni Anjo manang. Lakyan ni Anjo, ngam nadaras a nakasinged ko tanasing patmat. Agkadwa kami pa'y iti pagdagusan. Homesick ti kang runaan akalaban no mayadayo ka kadagiti ipatpatag mo manang. Ngam inanusak ti amin.
Ni Maribel di mauawag. Hello Maribel. Lakay, pasensya ka no na istorbok ti panaginanam. At na kami napintas nga ipadamag ko kan ka. Anya dayta, bakit? Ni Carlo, nakapasa iti entrance exam iti pagadalan na iti kolehyo. Agbay so? Naglaingin ni ading ko. Engineering ka no ti kayat na kurso. Sikang arod ti mo na panunot na idi nakapasa. Apay mat? Tano saan aga po iti tulong mo, saan na makaadal? Basta saysayatin na taagadal, umdasan kanyak dayta. Amom, ipanpanakkel da ka dito lugar tayo. Sapay ko tasaan da malipatan ti makagapo, no apay nga daak dito'y adayong agsaksakripisyo. Nayadayuak pa yun kada kayo pamilyak. Saan dan to amalipatan dayta, Joel? Sana bale, tayo nakaturpos dan ka ni Lily. Mabalin kong tumutan taagawid dita. Urayak dayta ka nito lakay. Da kami iti anak mo. Mapasamak dayta Maribel. Aganad kayo akanayon dita kabayatan ti kawan ko. Si katirumbang nga agan na dita, Joel. Ado kami nagbibinadang dito, inukas pangarigan. Ang napsikangay. Sana bale, tada dito iti pangamaeg. Tinang tulong kanyak. Di naktubaybay anday jay. Joel, kanakan, dandanin malpas ti kontratam. Nagbiit nga aglabas ti aldaw. Wan nga rad, Uncle. Anya nga iti planom? Agawit ka ka din iti Pilipinas uno agrenyo kapay. Panagkunak, Uncle. Agrin nyo akpay. Ado pa iti pagkasapulan dagiti kakabsat ko iti Pilipinas. Di nasangaat. Agawid ka pa'y nga road, sakbay nga agpirma ka iti baro a kontratam. Agbakasyon ka. Saan na, Uncle? Isupay ti pletek. Ipatulod ko langan kadakwada iti Pilipinas. Apay, di ka di mailiw iti aginap. Mailiw ak, Uncle. Unay-unay. Ngam na pagsaritaan min day tay tasawak. Video call, omdas mo't siguron. Pangapapiti iliw may titunggal may sa. Bilibag ka talaga kan ka, Joel. Talaga ti pamilyam ti pampanunutam. Kasta matan dagiti kakabsat mo at tultulungam. Manong Joel, apaya saan ka matagtagari? Kasla na kaununog ti pampanunutam. Kasangay ko ngamin ita, Anjo. Ha? Apaya saan mo ngayon baga, Manong? Sana balin, tawan mo't lang ti selebrasyon. Nakasaritam ka din ti pamilyam? Nakasarita kong taasawak kang anak ko. Ngam dagiti kakabsat ko. Saan pa'y? Awan pa apulos ti mawag kadakwada. Ang nalabit abisida. Nagrigat agasangay nga dayo ti pamilya. Nang runa nun naruam ka nga da selebrasyon tunggal kasangay mo. Kan kaduam dagiti patpatag mo iti biyag. Ayos lang, Anjo. Pampanunutok lata na tunggal aglabas sa kasangay ko.
Umasidag mutan nga umasidag ti panagawid ko. Naimbag man na panunot mo matinag day off, Joel. Kanayon nga min ti pa nag-overtime mo. Italang dati, Uncle. Kan may sa, awan mat nga minti maaramid tunggal day off. Iso anay say-sayat langan anog trabaho ak, ta iso pa'y timatgadak. Ang Joel, kaanakan, saan kan nga umububing? Mano atawan mo nga da dito Dubai? Saan ka di? Amay kadwa da ito na kontratam adi ka nagawit? Ano pa yung minti obligasyon ko di Pilipinas, Uncle? Ng panunutamat tabagim. At pagpatinggaan ti kabailan ti bagi ti tao. Saan lang mo't katatrabaho ti napatag? Ngam, no agsarda nga nagtrabaho, Uncle. Kasanon ti pamilyak? Kasanon dagiti kakabsat ko amang namnama kanyak? Sa payla ko makaanakan, tamudan to atalyawan ti adu a sakripisyo kan tulong mo kadakwada. Sapay la ko mga rod, Uncle. Iti may kadwa pa nagpirma kiti kontratak, saan akon anagawid manang Emmy, tama ilalaanak iti gastusek iti panagawid ko. Aklunak, desisyon ko daytoy. Mas pinilik tag trabaho, tapno masuportarak dagiti kasapulan ti pamilyak, nang runa dagiti agad-adal akakabsat ko. Ngam makabannog matgayam manang. At damat dagiti kanito akayat kunti sumuko kat agawi daklaangan. Kayat ko kumamutan ti aginana. Nga mas pinilik ti nagtrabaho para kadagiti ipatpatag ko iti biyag. Mas naaya naklaang manang takalpasan ti mano atawan akaadak ditoy mangrugi damutten a makalipat. Di da pa'y malagipan ti kasangay ko. Di da malagip at ipanagsakripisyok dito'y balasiw taaw kat para kadakwada. Hello, Maribel. Joel, Oh, apay akas lamang kasangsangit ka. pasensya kan. Agkurang ti kwarta ang patulod mo. Ha? Apay? At dapay kano kasapula na bayadan ni Carlo di pagadalan. Hindi imbagak nga paghusto lang ting patulod mo a kwarta para iti pagkasapulan mi amin. Kasla makarurot pa'y kanya. Hindi imbagak day taken kwa na. Ni, sana mabalinti ka stadyar na ah. Kunak man no nabayadan na amin na nakasapulan na abayadan iti pagadalan da. Saan pa'y kano? Adaman kano babayadan nan. Mabainag gamin kadakwada. Amang ano ipagarup da imutak ida. Mala, bebe amon. Sana day tati pakastresam. Bayam tagi patuludak manen. Pasensya amon ti kabsat ko ah, Maribel. Sana bale, tadandanin agturpos. Makalungaw tanto maten.
Joel, apay agasla nagunag ti pampanunutem. Huwag amin angkal. Imawag ni Maribel di Rabi. Agkurang ka no dyan patulod ko akwarta. Tada ka no penas kinabayadan ni ading ko dyan pagadalan. Ano ti problema iti dayta? Masya na kami ni asawa angkal. Isuda pa'y kano ti makagura kan kuha na. No sana makaitid adagos iti kasapulan da. Pagarupan da siguro. Ngayong imutan ida ni Maribel. Itapay panunutan dati kasta. Mano at awanan ani Maribel di pagdaldalanan ti para kadakwata. No da sa bali apanggap ni Maribel, edi pa'y kuma. Tay tangarod ka tangkal. Ay, una yan. Dahil tatirigat na no si kalang tinamnamaan da. Nagrigat nga ratangkal. No maminsan, kahit kung taagahawid. Ngam pampanunutok mo't ida. Ta sigurado asaan da makaturpos iti panagadal da no jak ida tulungan. Amom Joel, no daduma, masapol mo't nagpili ka. Ti pamilyam, wano ti bagim. Amok day tangkal. Ngam no itapanawan. Siguro, pamilyak pa lang ti pilyak. Tapno mairing Pasko ti tulong nga inkarik kadakwada. Nga isumot ti pagsamsam makadanda. Agpirma ka manan iti baro a kontrata, Manong Joel. Wanan jo. Nga maudin da ito a kontrata. Sa anak to ni Agrinyo. Kanayon mo takas na ti bagbaga iti pada tayo nga OFW. Sa balitan jo. Nakaturpusan iti panagadal dagiti kakabsat ko. Adamot ang trabaho da. Isa makaurnungak mo ten para iti bukod ko a pamilya. Maragsa ka nagparakin ka, Manong Joel. Kamodyanan na. Ti para iti bagim kan pamilya mo ton ti pampanunutam. Wanan jo. Katagyaman na kiti Diyos. Tatinarabay na kiti kaadak dito eh. Namnamag ka na sayato ti masakbayan dagiti kakabsat ko. Awan mo't siguro ti makunada kada kaming agasawa. Nagasat takit di amanong. Tanasingpot kayong agasawa. Nang runa ni bakat mo. Amo tayo mat. Nga adu dagiti agasawa nga agapa. Gapwede pa ng tultulong day ti pamilyada. Kat day tati dayawag una ita asawa kanjo. Nasingpet. Maawatan na ti sitwasyon. Iso talaga nagasatak. Kasano ngay Manong? Agawid ka kadipay. Sakbay amang rugi ti baro a kontratam. Kasta ti planok. Talagang minakailiw kung ta asawa kan anak ko. Agbakasyonak pa'y. Sakpay nga ilipas ko ti maudi a kontrata.
Maragsakan at nakaawid kan, Joel. Mailiw kami unayan kan ka. Kasta akmat bakit? Oh, kumusta kayo ni tanak ta? Nasaya at mat. Adapay lang iti pagadalan ti anak ta. Mapan kunto sukunan inton madamdama. Ay, amom, nabang aranak pa iti kaadakon dito'y balay ita. Sa balay talaga, no adda ka iti dimak kilam a lugar. Agasam mat nga iti kabayag asaan ka nagawid. Wanarad bakit? Dagiti kakabsat ko ngay. Amuda ka din nga agawid ak? Kunak man no sarabundak. Ada ka no meeting ni Carlo. Busy da amin, isong awan dalakay. Ha? Sa bali nga minan ti biyag da ita. Ngam saan da ka di ama panunot nga isuda ti makagapo? Iso ang nagabrudak? Kaniso ang nagbayagak ang nagtrabaho iti balasiw tao? Bay amon, ti importante natulungan dagiti kakabsat mo. Nasaya aton ti biyag da. Saan ka kadi maragsakan iti dayta? Maragsakan akmat Maribel. Iso na lang. Tadi mo maikat kanyak ti mangrik na. Gapoy ti kasto nga ipakpakita da. Kasla sandak mo ta nakasapulan. Ala, bay amon. Saan mo na panunuton dayta? Anya ti amom. Amang ano inton madamdama. At dadanto amin nandito'y balay. Maribel, dandani manan ti panagsublik ijay Dubai. Wan nga rod. Nagbiit at talagang agrabas ti aldaw. Panawan na kami manan iti anak ta. Di kagdanag. Lepas kailangan ti mauda kontratak, agawid akton. Awan mo ti sabali nga obligasyon ta. Isa makaurnong tan iti pangrugyan tayo. Katag for good aktumot dito eh. Wan lakay. Katagan nagkakanayon Urayan mi ti panagawid mo. Kan saan na masapol at trabaho ka at trabaho. Ag day off ka mo tapno makarelax ka. Di kagdanag bakit? Tantandaan ak day tanging bagam. Nalpasan dagiti panahon ano mabalin kat aramidak nga aldaw ti rabi. Tapnawan lang ti masayang nga oras. Mabit laang alumabas ti do atawan lakay. Di tay mapupuutan. Adakan ton ditoy. Kat agdadan na tayon ton iti agnanayon. Nagunag mo tanday taasin na ay, Joel. Pasensyakan Maribel. Diyak la malapdan ti bagik. Makapasahir ngamin itirik na. Kaslasanda ko nga mamudag iti kakabsat ko pinagadal ko. Joel. Ngam di kagdanag. Tadyak pa iluyos iti kasto erik na kita. Saan nakapaatiw bakit? Masapol a pasaya atak mo tibiyag yung nga aginak. Tibiyag tayo asang kapamilya. Panunutuklatan ang nasaysayatan asyak ti nakatulong. Ngam syak ti tinulungan da. Nasakitanak iti daydi a panagawid ko manang Emmy. Nasakit amarikna ken makita adagiti tao a sinuportarak ken makagapo no apay a nagtrabaho ak iti adayo a lugar ket kaslaawan anyaman kadakwada ti panagawid ko kalpasan tinumano atawan a kaawan ko iti pagilyan tayo.
Jakmat ket di agururay iti anyaman asupapak ti inaramid ko. Kayat ko lako maamarik na amaragsakan damet iti day di apa nagbakasyon ko. Amaragsakan da nakakita kanyak. Pudno ang nagpakita damet kanyak, ngamjak marik na ti iliw da. Kasla pa sa komplemento laeng ti umayda idinagawidak. Naimbaglaangan taada ti asawa ken anak ko, ang nagiparik na kanyak asulit ti panagsakripisyok ang nagtrabaho iti adayo a lugar. Itamanang adda akmanan dito'y Dubai, ngam ururayak laangan amalpas ti kontratak. Taag for good ak tumeten, tangay addan na urnong ko para iti pamilyak. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Joel. Joel, pagayam ko, bilibak iti kinasingpat mo nga anak ken kabsat. Tatimay sa kang runaan ang makagapo iti panagsakripisyom nga agtrabaho iti balasiw taaw, kat ti maipaay mo ti pagkasapulan ken mapagturpos mo dagiti kakabsat mo. Saan mo man anarik na tinalao sa panagyaman daken ka, ni Apo Diyos ton ti makaamo amang supapak iti kinaimbag mo kadakwada. Sapay kumataramatan da tinagadalan da, tapno sumaya at ti panagbiag da, tapno saan mo't akailala ti sakripisyo ken bannog mo para kadakwada. Sapay kumatay ti mabiit, makaawid kan, ket makadan namon iti agnanayon ti patpatgam nga asawa ken anak mo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isudat ng Paris kadagiti tugon iti danal tibiyay.